шәымаз ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Амза 15-17 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асцена маҷ аҿы идырбахоит ахәыҷтәы студиа «Нарҭ» иқәнаргыло аспектакль. Изызку аспектакль, ароль хадақәа назыгӡода? Убри атәы шәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Уажәы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Аҩызара захьӡу шәыздырӡом, цәгьамзар бзиа, акгьы шәашьҭаӡам. Абарҭқәа рзы аӡәгьы шәиҭахӡам. Мап, сцәажәаӡоит сыхаара. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа, актиорцәа хәыҷқәа досу инарыгӡо арольқәа иахәҭоу аҩаӡара аҟынӡа инаргоит. Арежиссиор рыгхақәа дирбоит, абжьгарақәа риҭоит. Ражәақәа, рхымҩаԥгашьа, асценаҿы рныҟәашьа, зегьы еиԥҟьарада имҩаԥысроуп. Уи дара рзы даараӡа ихадоуп, избанзар, раԥхьаӡа акәны актиорцәа раҳасабала ахәаԥшыҩцәа еизганы аспектакль дырбоит. Иаҳа илахҿыхны шәцоит, шәахьцо бымдыруеи, еилыбымкаауеи, иззын шәцо, убри азыҳәан иаҳа илахҿыхны. Бзиоума? Аҳа, шәара шәепизод, абгахәыҷи абгадуи. Ну, иаҳа-иаҳа агхақәа оуа иалагеит. Да? Аныҳәа, агәахәарас ирымоу аныҳәа ахырбгалара, ус ами? Аныҳәа ҟамларц азын, ах, ари Џьамхәыхәи асҭыԥҳа ирзаҳәо, а? Ах, урҭ идҳарбап ҳәа. Уи ами ҩныҵҟатәи иԥсҭазаарас ирымоу? Убри шәазхәыц, бзиоума, анаҩстәи апрогон аҿы. Апиеса ашықәс ҿыц иазкуп. Ашәҟәыҩҩы Анзор Мықәба иҩымҭа «Алабаҷашь» ашана иқәыргылоуп. Иаларгалеит даҽа аперсонажк, избанзар ахәыҷқәа зегьы алархәтәын. Арежиссиор иажәақәа рыла, даараӡа иуадаҩуп аԥшаара асцена ианаало аԥсышәала иҩу аҩымҭа. Даара иуадаҩын аԥшаара аматериал, избанзар имаҷуп аԥсуа ԥсышәала изыҩуа алакәқәа, насгьы еиҳарак ашықәс ҿыц иазкны. Убри азыҳәан Маиа Џьыкьырԥҳа, арҵаҩыс иҳамоу, исыцхраауа, илаԥшааит Анзор Мықәба ипиеса, исгәаԥхеит, нас ҳалагеит ашьшьыҳәа уи ақәыргылара. Аспектакль аҿы 16-ҩык зегьы алахәуп. Сценографыс дҳамоуп Витали Кацәба, амаҭәақәа ҳзеиқәлыршәеит Стелла Амԥарԥҳа. Раԥхьаӡа иуадаҩын еиҳарак уи адисциплина иадҳәалоуп, избанзар ахәыҷқәа рзыҳәан иуадаҩуп арепетициақәа, ҩ-сааҭк, х-сааҭк, ԥшь-сааҭк ицо рҿын ашьшьыҳәа атәара, азыӡырҩра, насгьы аетиудқәа рыҟаҵара. Еиҳарак убриоуп уадаҩрас иҳамаз. Аспектакль иалоуп аԥсуа лакәқәа рҟынтәи игоу аперсонажқәа: Џьамхәыхә, Гәында ԥшӡа, асҭыԥҳа уҳәа убас иҵегьы. Алакәқәа зегьы рҿы еиԥш, араҟагьы иҟоуп иҵоуроуи иҵоурами ахаҿсахьақәа. Иҟоуп ашықәс ҿыц ааира иаҿагылогьы. Аха ишаԥу еиԥш, аҵыхәтәаны зегьы бзианы инҵәоит, ацәгьоуцәа ахьырхәхоит, аныҳәагьы ҟалоит, зегьы аҳамҭақәа роуеит. Ажәакала, ахәыҷқәа рзын ирҵагоуп иара. Иднарҵоит ацәгьа аҟаҵара ашықәс ҿыц аныҳәа аамҭалазын ишыҟамло. Ашықәс ҿыц зегьы ҳхы бзианы имҩаԥаҳгалароуп, избанзар аҵаа бабаду аҳамҭа бзиақәа ҳаимҭар ҟалоит. Аспектакль хореографс дамоуп актриса қәыԥш Лана Џьапуаԥҳа. Лажәақәа рыла, ахәыҷқәа аус рыцура уадаҩӡам, лара даара илзымариоуп. Ҳара имаҷымкәа аспектакль иалаҳгалеит ашәаҳәарақәеи акәашарақәеи. Акәашара аганахьала иуҳәозар, ауадаҩра амаӡам, избанзар ахәыҷқәа даара ибзианы ирыдыркылеит, рцәеи рыбҩеи даара ирзыласуп, ашьҭыбжьқәеи аритми даара ибзианы ираҳауеит. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳапрофессиаҿы уи даара хадара змоу акоуп ҳәа, ахәаԥшцәагьы ибзианы ирыдыркылап ҳәа сгәы иаанагоит. Арежиссиори сареи аҵара еицаҳҵон, иареи сареи еицаҳаԥшаауан ашәақәа, акәашарақәа, ҳаицхыраауан. Нас аимак-аиҿак шәымаӡам, мап, шәеилибакаауеит, ҳаилибакаауан, ааи. Ус ахәыҷқәа аус рыцура уадаҩума, иуадаҩума? Мап, иуадаҩӡам, избанзар сара схәыҷы аахыс бзиа избон акәашарақәа ақәыргылара, аконцертқәа мҩаԥызгон схала, сара ахәыҷқәа даара бзиа избоит, иаҳа исзымариоуп ахәыҷқәа аус рыдурыла. Урҭ иаҳа ргәы цқьоуп, иаҳа ирауҳәо ирласны ирыдыркылоит, сгәы иаанагоит, урҭ иаҳа аус рыдулара мариоуп ҳәа. Ажәбатәи акласс аҿы аҵара зҵо Леон Барчан аҽазыҟаҵарақәа рахь мчыбжьык ахь ҩынтә Џьгьардантәи даауеит. Аспектакль аҿы Абга ароль наигӡоит. Иажәақәа рыла, иара даара игәаԥхоит, хәыҷы аахыс актиор изанааҭ дазҿлымҳан, иаԥхьаҟагьы иԥсҭазаара уи иадиҳәалар иҭахуп. Даара гәахәарыла инасыгӡоит иара уи ароль аҿын, хәыҷык сыцәгьазароуп, абри ашықәс ҿыц аҟалара саҿагылароуп. Иара убас уи уа Абгахәыҷы сыцуп, Абгахәыҷи сареи убри ашықәс ҿыц ҳаҿагылоит иҟамларц азыҳәаны. Иаҳараӡак исцәыцәгьоуп абри амизансцена ҳәа иҟоу. Иара убри, нас иара инықәнаго иахьаҭаху унеироуп, угылароуп, иара инынаугӡо, иара нас уа ирацәоуп иааҵатәу, убри азыҳәан инасхашҭуагьы ыҟоуп. Аха шьҭа ибзианы инасыгӡоит ҳәа сгәы иаанагоит, нас ирацәаны ҳҽазыҟаҳҵоит. Шьҭа исзымариоуп ҳәа сгәы иаанагоит, насгьы Абга ароль ахәмарра уиаҟарагьы имариаӡам, аха нас иуҭаххар инумыгӡо ҳәа акы. Са схәыҷы аахижьҭеи актиор бзиа избоит, есымша абри еиҳараӡак афильмқәа санрыхәаԥшуаз, убарҭ реиԥш сҟаландаз, абри актиор иеиԥш сҟаландаз ҳәа сгәы ҟалон. Аҩнгьы инаҳҵоз аҟан сҭаацәа ааизганы, абри асамарҟәылқәа, алаф-мафқәа, убарҭ сырбон, исырччон. Нас убри схәыҷы аахижьҭеи сшьалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аспектакль иалахәу ахәыҷқәа зегьы қәрала еиҟарам, иҟоуп иҩеидасхьоу реиԥш ахәыҷӡақәагьы. Урҭ досу ирылоу аҟыбаҩгьы хымԥада еиԥшым, аха ражәақәа рыла зегьы арахь аара рхала ирҭаххеит. Ус иҟамызҭгьы рҭаацәа мчыла ирзаагарымызт. Сара Ашьхарҵыс соуп, ароль сгәаԥхоит. Сара схәыцуеит. Шаҟа? Быжьба? Ашкол бныҟәома? Аиеи. Бабоума арахь аара згәаԥхаз, астудиахь, мамзаргь мама лакәу баазга? Сара сгәаԥхоит. Бхала ибҭаххеит. Аиеи. Аиааиуа ашықәс аҳәаа ашықәсуп, убри азыҳәан сара аҳәаа ароль инасыгӡап. Иҟанаҵои? Уи ицәажәоит, икәашоит, иныҟәо. Ари аспектакль аҿы сара иахьынӡаздыруа акәашарагьы аҭахуп, ашәаҳәарагьы аҭахуп, усоума? Ааи. Ушәаҳәома, укәашома? Сара скәашон, ашәа сҳәаӡом. Акәашара сцәыуадаҩӡам, избанзар саргьы акәашарахь сныҟәон. Иаба-уабало? Аиааироума сныҟәон. Ухәаԥшра иаауада, изауҳәада, ааԥхьара зуҭада? Саҳәшьцәа, сашьцәа, сани саби, сабду, санду. Иаауама зегьы? Иаауеит. Угәы ишԥаанаго, иргәаԥхарума? Сгәы иаанагоит иргәаԥхоит ҳәа. Уара умшәаӡо асценаҿы ацәырҵра, ахәаԥшыҩцәа рацәаны ианеизалак уԥхамшьаӡо? Мамоу. Уԥхашьаӡо? Сыԥхашьаӡом. Ҳазҭоу ашықәс нанҳәа мзазы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аиҳабы Нодар Ҷанба иаԥшьгарала иаартын ахәыҷтәы студиа «Нарҭ». Иара игәаанагарала, ахәыҷы дшыхәыҷу аҟазара дадыԥхьалатәуп. Уи ҩныҵҟала дарбеиоит, илоу аҟыбаҩ аанарԥшуеит, насгьы доуҳала дыҭәны изҳауеит. Раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа ишыхәҷу натә ауаҩы атеатр закәу идырроуп. Нас ахәыҷқәа дара рхала ианыхәмаруа, уи иааины ицо атеатр ирдыруа, мамзаргьы дара рхала атеатр аҿы, асценаҿы ианыхәмаруа, уи хазхоит нас. Уи акы. Аҩбатәи ахәыҷқәа абызшәа рҵарц сҭахуп уигьы, абызшәа ала узнеиуазар. Уи адагьы ҳара ҳаҩнуҵҟа заа ишыхәҷынатә иаҳбарц сҭахуп актиорра мышкызны излыҵуа, арежиссиорра зны злыҵуа, атеатр ҭызҵаауа. Избанзар, ауаҩы дшыхәҷынатә нас гәыбылра ианикуа атеатр хымԥада акраҵанакуеит. Уи амузыка аума, асахьаҭыхроума, атеатрума, абри зегьы аҟазара даараӡа акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, уи зегьы комплексла уазнеиуазароуп, избанзар, баша ауаҩы дааины ирҵара, иара рольк ахәмарра акәым, ахымҩаԥгашьа ара мацара акәӡам, ҳара ҳаналацәажәо ахәыҷқәа идҳарҵозароуп атеатр аҿы Иааирагьы, автобус данақәтәоума, дәноума, ихымҩаԥгашьа, абри атеатр аҩнуҵҟа ахымҩаԥгашьа, уи аиҳабцәагьы иззымдыруа ыҟоуп, аха хәыҷы-хәыҷы, ишԥасҳәари, ирҵароуп зегьы, хымԥада. Уи гәаанагарак ыҟаӡам, ари, хымԥада, рыԥсҭазаара аҟны, уи дактиорцәахома, инженерцәахома, политикцәахома, сыздыруам, аха убри рыԥсҭазаара аҟны иаанныжьуеит, хымԥада, аҭыԥ дуӡӡа, избанзар, сара издыруеит уажәы ҳҩызцәа, ҳара ҳақәлацәа, дара атеатр аҿы аус руӡом, аха аус ахьыруазаалак, иргәалашәоит абри ианыхәыҷыз акружокқәа ҳәа иҟамзи, ахаԥшьгаратә ашколқәа рҿоума, егьиоума, убри иргәалашәоит убасҟан ианыхәмаруаз арольқәа. Хымԥада, уи амузыка еиԥш иҟоуп иара атеатргьы. Уи аҟазара зегьы ус иҟоуп, асахьаҭыхра, амузыка, атеатр, абарҭ зегьы дара зхыҟоу ауаҩы изаԥшьигаз абарҭ зегьы аԥсҭазаара иҵегь иҵауланы аилкаароуп. Хымԥада, ауаҩы данааиуа, аспектакль данахәаԥшуа, аспектакль аҿы иҟоуп ажәақәа, ауаҩы игәаҵанӡа инеиуа, абри аԥсҭазаараҟны азҵаарақәа изцәырнаго абра аспектакль аҿы аҭак иоуазароуп. Убриоуп хықәкыс иамоу иара атеатр. Ахәыҷқәа ралхразы ирылаҳәан акастинг, уи аҽалархәразы иааиз аԥсышәала ажәеинраала ма ацыԥҵәаха иаԥхьар акәын, ашәак нарыгӡар акәын ахԥатәи акәашара. Агәаҭарақәа ирылҵшәаны аӡбаҩцәа иалырхит 16-ҩык аҵара зҵашаз ахәыҷқәа. Абар шьҭа хымз ҵуеит ахәыҷқәа мчыбжьык ахь ҩынтә аҩашеи асабшеи ашкол ашьҭахь астудиахь иныҟәоижьҭеи актиор изанааҭ рнапахьы аагаразы. Маҭәарқәас иҳамоуп актиортә ҟазара, асценатә бызшәа, насгьы апластикеи ахореографиеи. Ахәыҷқәа даара иргәаԥхоит, аҭаацәагьы даара гәахәарала ирыдыркылеит абри аҩыза астудиа ахьаатыз. Убри азыҳәан, ҳара ҳзыҳәангьы аԥышәа ҳасабала, ҳаргьы ҳԥышәара иацаҳҵоит, даргьы акы ҳҿырҵаауеит. Ҳара ҳзанааҭ ҳасабала актиортә ҟазароуп, аха абри арежиссурахь аганахьалагьы ҳарҵаҩы, Петербург аҵара ҳанҭаз, аԥышәарақәа ҳаиҭон еиуеиԥшым. Ҳаргьы аетиудқәа ықәҳаргылон, амини-спектакльқәа, нас ахәаԥшцәа рахь ицәыраҳгон. Сара схаҭа снеит Нодар Викторович-иԥа иахь, ари аҩыза алаҳәара ансаҳа, агәахәара соуит ахәыҷқәа аус рыдысуларц азыҳәан. Сара сзыҳәан даара насыԥ дуӡӡоуп ахәыҷқәа аус рыдулара. Еиҳарак исынаҭо, иаҳҳәап, абри аностальгиа ҳәа изышьҭоу, абри аҵара анаҳҵоз, иаҳҵақәоз, даҽазнык исгәаласыршәоит абарҭ аетиудқәа ҳшалагоз ҳаргьы, убри еиҳарак даара сгәы арӷәӷәоит, иаҳа гәахәара бзиа снаҭоит. Иаацлоит. Шьапала иҟаҵоит. Астудиа анапхгаҩы Гәдиса Ҭодуа далгахьеит Санкт-Петербург акультуреи аҟазареи рзы аҳәынҭқарратә университет. Актиорк иаҳасабала аԥсуа театр аҿы аус иуеижьҭеи ҩышықәса инарзынаԥшуа иҵуеит. Ахәыҷқәа атеатр иаԥсахит, иҳәоит иара. Дара еиҳа иҭышәынтәалеит, рлеишәа аҽаԥсахит. Атеатр аҩнуҵҟа анаҩсангьы ашкол аҿгьы аҩнгьы рнапы ианырҵо еиҳа ҭакԥхықәрала иазнеиуа иалагеит. Еиҳарак сгәаанагарала ирынаҭоит аԥышәа, адисциплина аганахьала, избанзар ашкол аҿынгьы маҷк рҽырыԥсахит ҳәа сарҳәоит, арҵаҩцәагьы, рҭаацәагьы, еиҳа адисциплина еиӷьхо иалагеит. Уи акы, насгьы рыԥсҭазаараҿын актиортә ҟазара сгәаанагарала ирыхәап ҳәа. Уи абри зажим ҳәа изышьҭоу еиҳа гәаартыла рхы рбалартә еиԥш. Насгьы ирынаҭоит ахәыҷқәа абзиабара атеатр ахь, аҟазарахь. Сгәы иаанагоит, Иара аҵара зҵо ахәыҷқәеи аиҳабцәа рганахьала иҟоуп зҵара ацызҵар зҭаху абри актиортә профессиа аганахьала. Аҳәынҭқарра рыцхраар иҟалап, ҳаргьы адуцәа иҳадгылап ҳәа ари ҳҟазара аҿы. Аспектакль ари хымз рыҩныҵҟа ирҵоз аҵара раԥхьатәи алҵшәа ауп, анаҩсангьы рыгәҭакқәа рацәоуп, иазгәаҭаны ирымоуп акыр аинтерес зҵоу ахәыҷқәа злархәны еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа. Ашықәс ҿыцтәи аныҳәақәа нцалак раамышьҭахь, ҳара гәҭакыс иҳамоуп еиҿаҳкаарц аԥсуа литература ашедеврқәа ирылху ахәылԥаз. Ҳара ҳҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа ирыԥхьалоит еицырдыруа аԥсуа жәеинраалақәа. Убри ажәеинраалақәа ирылхны аспектакль хәыҷы еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп. Нас нанҳәа мзазын имҩаԥысуеит еиҭа иҿыцу акастинг, аашықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа изҭаху зегьы рхы аладырхәырц рылшоит. Иазгәаҭатәуп астудиаҿы ахәыҷқәа аҵара шырҵо хәыда-ԥсада, урҭ уаҟа рҽазыҟарҵалар рылшоит 16 шықәса рхыҵаанӡа. Анаҩсан урҭ рхаҭыԥан ирыдыркылоит егьырҭ арҿиара злоу ахәыҷқәа. Уи аԥхьаҟа, уажәазы апремиера. Уи ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшуп зегьы, ахәыҷқәагьы, арежиссиоргьы, атеатр анапхгаҩгьы. Бааи, бареи сареи иаҳаркып аԥсуа лашара цырцырқәа. Сиашәа быҟоуп бара, Гәында, аҵаа бабаду дыҟамкәа алашара шԥабыркуеи? Насгьы ҳаркышьас ибымоузеи алаԥшхырԥага лабаҷашь ыҟамкәа? Нас иабаҟоу уи алаԥшхырԥага лабаҷашь? Иҵәахуп уи абнаҿы, амш агәыҩраҿы, анапы шьапаҿы акәзар, аа, абра ииааиуеит, уазацәымҵит уара акгьы. Апремиерагьы сазыԥшуп, дара актиорцәа реиԥш саргьы сазыԥшым, ихымԥада, ари ахәыҷқәа уи зынӡа иҿыцу алагалароуп ҳатеатр аҟны, убри азын зегьы интерес ҳамоуп. Хымԥада, саргьы даараӡа сазыԥшуп, абарҭ ахәыҷқәа раԥхьаӡа ҳанырзыӡырҩуаз, ианалҳхуаз сгәаламшәои, нас, абри ажәеинраала рҳәашьоума, иашәаҳәашьоума, абри иҟаз зегьы уажә иахьа даараӡа избарц сҭахуп абри актиор ҳасабала арольқәа шынарыгӡо. Ааи. Нас ҳаргьы, нас, аԥышәара ҳамами ҳахьынӡаиашаз убарҭ ахәыҷқәа ралхра. Ааи, убригьы ҳазыԥшуп, убри иаҳнарбоит уажәы аспектакль иҟарҵаз аҿы. Маҷк акритика ҳацәшәоит, сгәы иаанагоит, ари аспектакль акритика зынӡаск иаҭахӡам, избанзар, иалахәуп зынӡаск ихәыҷқәа раԥхьатәи зшьаҿақәа ҟазҵо ари ицәгьоу аҟазараҿы. Убри азыҳәан ҳгәы иаанагоит зегьы ибзианы ирыдыркылап ҳәа ари раԥхьатәи ҳаспектакль. Ари раԥхьатәи ҳшьаҿоуп, даара ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Зегьы иааҳаԥхьоит ԥхынҷкәын 15, 16, 17 асааҭ 5 рзыҳәан Аԥсуа театр аҿы асцена маҷ аҿы зегьы ҳашәзыԥшуп. Хымш инеиԥынкыланы, асабша амҽыша ашәахьа Аԥсуа театр асцена маҷ аҿы ашықәс ҿыц иазку алакә ахәаԥшцәа идырбахоит хәыда-ԥсада, агәаҳәара змоу зегьы ааԥхьара рымоуп.